sa onaan pn o master. Aw, ustad, ino ngka ptharoa? Na so manga Arab, na aya kababaloy a kamamaster o manga Arab na pkhabatiya iran a giyangkoto a inisorat a da dn a ba niyan baris. Na rakhs so maana niyan. Na antonaa mambo i plawan ka sa giyangkaya Mranaw a master ko master a da pn misorat na miyabatiya iyan dn? Oway. Ogaid manga loks ami nago skano manga babay ami, na giyangkaya master ko master na mapiya ba aya bo isaan ka on. Na antonaa ari a date imanto a gawii ko date sii ko kalendar tano a Mranaw ka di niyan katawan. Na aya pn o ba aya pakipagosay ngka on na giyangkanan a 12 olan-olan. Ka aya bo a katawan iyan na Ramadan, ka mipapantag sa COVID. Oway. Ogaid na o pakipagosay ngka on so olan-olan o manga Muslim na di niyan katawan. Na o aya pakipagosay ngka on a giyangkoto a kalendar o manga Yahudi, na mapiya bo dn pipipidng na ipoon sa giyangkoto a January na tampos niyan sii ko December. Na palaya niyan morais ka ati o katawan iyan a kiyabanaw i Jesus Christ na aya pn o ba aya maana niyan na pd a manga kalendar san. Na opama ka ba ngka on pagisaan a anda i kiyawapat o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka di niyan katawan. Na o ipagisa ka on a anda i kinitoron sii ko Qur'an ka di niyan katawan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kailangan tano a kisoagama sa lagid o kiyakinanglan on o manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam nago so manga nabi. Giyangkaya sabaad ko sabagi ko manga Mranaw na pakipagosay ngka on a giyangkaya 13 a region a pd sa ARMM ka mimomorize iyan. Ogaid na oway pagisa ka on na so walo a pangkat o sorga a masisingay on a sold on na di niyan mapamagosay ka aya bo a katawan iyan na sorga. Masha Allah. Ilay man oto manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na angganan ta ka adn a khatoon ka imanto na panabiya ko ko 1000 a panabiya. Ka adn a khatoon ka imanto a barasambayang ogaid na di matao pihayat. Oway. Ilay man oto manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miyatimbang, aya maana niyan na giyoto na timbang dn oto a simba. Ogaid na di niyan pn makokomplito sa kasimba niyan sii ko Kadnan iyan a Rabbul Alamin. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyoto i sabap a kailangan so kapakapaganad tano sii ko manga ulama tano sa giyangkai a maana niyan na Pilipinas. Misabap roo na di tano mapkno so manga ulama. Ka so manga ulama na inidapo iran sii ko manga istasyon. Nago inidapo iran sii ko kakawingkawing. Nago inidapo iran sa giyangkai a lagid a masa so aya maana niyan di kaniskasa sii ko agama. Giyangkaya kalimod tano na pantag sa kararantang a adat ka sabap sa mindod sa limo o Allahu Ta'ala a giyangkoto a babay tano sii ko agama. Na mapita na tondogn i Ustadh Ismail, o di niyan matondog mapita na sii ko saolan, na sii ko aya maana niyan na saragon. Ka ba tano ari ppotaw sa giyangkaya doniya. Ogaid manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya piyangni rktano o Allah a langolangowan a oripn iyan nago omat o Rasul sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a katharo o Allah a tig o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hay so siran oto a tig o Allahu Ta'ala a miyamaratiyaya na kalkn iyo so Allahu Ta'ala sa tito a kalk. Ka o ba kano bo dn ikapantagi a kapatay a di kano mamomuslim. Giyanan i piyangni rktano o Allah a andamanaya i so pitnggisaan sangkaya khaira ummat na kapantagan skaniyan a maana niyan na kapatay a skaniyan na mamomuslim. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ino ko panarima tano ko kabasa o manga basa Arab a a giyangkoto a maadn ko oman i pitnggisan a giyangkoto a imtihanul qulub, so kapapag-examine iyan sii ko poso iyan, a idansal, aya maana niyan na paratiyaya niyan sii ko Allah. Na go so aya maana niyan na ihtisab, kapamagitongan iyan a taman a riyaradan o paratiyaya niyan sii ko Allah, na go so kalk iyan sii ko Allah. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya pitharo iyan na tig iyan a giyangkaya omat, giyangkaya a maana niyan na oripn o Allah, na sa giyangkoto a kakawapat iyan na kaadn on a giyangkaya tlo a shay. Paganay ron a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na, "Fa innahu yamutu dalilan, fa innahu yamutu ju'an, fa innahu yamutu atshanan." Aya maana niyan na so kon so oripn o Allah na amay ka kawapat skaniyan na kaadn rkaniyan a giyangkaya tlo btad. Paganay ron a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ptay skaniyan a masosogat a kabrg, na go kawapat skaniyan a masosogat a kaor, na aya ikatlo na ptay skaniyan a masosogat a aya maana niyan na kawaw. Na opama makabtad ko oripn o Allahu Ta'ala a pphagndod sa limo o Allah a giyangkaya tlo a sarat, na di niyan dn kisabot so kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka sabap sa giyangkoto a kataman sangkoto a kababrg iyan na go so kapkaor iyan na go so kapkawaw niyan. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sii sa giyangkoto a masa a kinitharoon a giyangkoto a ayat a tig o Allah, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Mataan a ska, a tig o Allah, na ptay ka, ya Rasulullah. Ogaid na kagiya ko man bo Nabi sallallahu alaihi wasallam a ptay skaniyan, ino ba miyapadalm ko Rasul so kamboko, ba miyapadalm ko Rasulullah so rata a ginawa ka kagiya kaganatan iyan so manga tamok iyan, na go so manga pamilya niyan, na go so manga ginawai niyan, maana so manga sahaba. Ino o manga omat o Nabi, da a miyapadalm a rata a ginawa ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka kagiya sabap sa aya maana niyan na miyaneg iyan a skaniyan na ptay skaniyan, na miyapikir iyan sa ginawa niyan a ino o kirampay ako dn ko initiyagar rakn o Kadnan akn a sorga a pangkatan o sorga so Jannatul Firdausi A'la. Na si Ustadh Ismail na ba adn a inipreparado ron a sorga a mapapnto a rk iyan. Oway, sabo sa limo o Allah. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kagiya maisompat on a giyangkoto a sompat iyan a mataan a siran mambo, tig o Allahu Ta'ala, a manga omat ka na pmatay siran. Ino na kagiya ko man bo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ptay so manga omat iyan, na miyakatipadng so Nabi, na sombal a mata niyan na miyaroron so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakaoma on so Hudhayfah bin Yamani. Na miyakagiraw ko Rasulullah, "Hay Rasulullah, antonaa i pkigoraok ka? Ba aya sabap a kapphakagoraok ka na pantag kapsogoan ka rkami? Na tharoa ngka ka ba piya aya dn a isogo ka rkami, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyangkaya sabala a palaw na itolod ami ka an matago sa giyangkaya sabala a palaw na mapnggoraw ami dn ka sabap ko kapkhababayai ami rka, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na di ami kabaya o ba ami pkhailay a ska na mararata a ginawa ngka na aya pn o ba kapphakasgad, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam." Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Hudhayfah, "Andamanaya," tig iyan, "a di akn kapakagoraoka i so Allahu Ta'ala na pitharo iyan rakn a ptay ako, nago ptay siran mambo a manga omat akn. Na ino na kadaklan a tig iyan sii ko manga omat akn a adn a masa a pkatalingoma kiran so kapatay," a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "na yufqadu fihil Islam, na mabblag iran a ginawa iran sii ko kapphagagama iran." Masha Allah, na ino imanto na ilayin tano so masa tano nago so btad tano. Ka khataon ko manga mbawataan tano nago so manga bangsa tano, manga tonganay tano. Aya dn a kadaklan kiran na pphagndod siran sa limo o Allah, na ogaid na mabblag iran a ginawa iran sii ko kapphagagama iran. Na giyanan i mala i pagawid tano a akal. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o andamanaya i ska na pphagagama ka, na mapakapagagama ngka a giyangkaya manga tonganay tano a di pagagama, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, hay Hudhayfah, andamanaya, tig iyan, a di akn kapakaotantang ago moraok. Adn a masa a pkatalingoma sii ko manga omat akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ptay siran, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya maana niyan na ibabagak iran so manga sambayang iran. Allahu Akbar. Ino na pira imanto, pira polo i miyawapat a kapprkan tano a giyoto na di dn a ba iran sambayang, manga loks akn ago skano a manga babay akn. Oway. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ikatlo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a pkigoraok akn na kpantagan a kapatay a adn a masa a pkatalingoma sii sa giyangkoto a manga omat akn, na kpantagan siran a kapatay, na siran, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na pphaginom siran sa manga pakabrg. Ikapat, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na adn a masa a pkatalingoma ko manga omat akn a kpantagan siran a kapatay, na siran na wa ya'kuluna riba, na pkn siran sa piribaan, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino manga, hay Hudhayfah, andamanaya, tig iyan, a di akn kapakagoraok i so manga omat akn na aya dn a kadaklan a kawapat kiran na kna o ba kiran mapapadalm so titotito a kapagagama, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyoto i sabap a giyangkaya lamba a kaoyagoyag tano na maosar tano i sii ko kapanagontaman sii ko agama tano a agama Islam. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyangkaya kiyapakatalingoma a giyangkaya maana niyan na minibalambal a ojor rktano a di tanto mapiya a kiyapakapagamat tano sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na tanto ko madakl a aya maana niyan na aya niyan kiyasold sii ko kapagagama niyan na kagiya miyananggila o ba skaniyan makaapr sa giyangkaya paniyakit a di kailay. Ogaid manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na imanto na giyangkoto a manga taw na ginkan iran na kiyapli siran pman so Allah ka di siran pman pzambayang, manga oripn o Allah. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, maratiyaya tano aki sa tito a paratiyaya sii ko Allah. So Allah Ta'ala na aya pitharo iyan na tig iyan a, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." So kalangolangowan o manga baraniyawa na palapalaya dn pkataamn o Allah Ta'ala sii ko kapatay. Oway. Na so kon so manosiya na amay ka pakataamn tano o Allah Ta'ala sii ko kapatay, na aya katharo o Allah Ta'ala, na tig o Allah Ta'ala sii sa Qur'an, "Hatta idha jaa ahadahumul maut." Apabila, tig o Allah Ta'ala, a matay so nggagaisa rkano. Oway. Na pkagdam sa matopiis a kasakit sangkoto a kapliyo o niyawa niyan. Oway. Sa giyangkoto a kapliyo o niyawa niyan, na pmbarado sa giyangkaya bakrng. Oway. Na roo niyan dn kagdam so masakit ko masakit. Oway. Ka ilay angka man igira a mimbarado a giyangkoto a bdak ago giyangkoto a bgas ago so olo a tilapia sangkaya bakrng. Ka aya bo a solusyon iyan na pkainom ka sa ig. Oway, ka an maanod a giyangkoto a mimbarado a pangnngkn sa giyangkaya bakrng. Na giyangkoto a kapmbarado o niyawa, manga oripn o Allah, na di tano khagowa ka khabnsad so manga olo tano, na di tano pman khalino ka khabnsad so manga rarb tano. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na amay kon ka magdam oto, oripn o Allah, sangkoto a di niyan ikasarakatal maut. Ana mapamikir iyan a miyaneg iyan ki Maulana Patani, miyaneg iyan sii ki Ustadh Ismail, a adn a tohan a pphagapasan, ana pphagapas sii ko Allah. Oway. Na makasora angkoto a oripn na makagiraw a, "Qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak." Do tig iyan, hay Kadnan ko, a mala i gagaw na go mala i limo. Ina o a tig iyan, di ako ngka pasikowii sa niyawa ka, pakambalingan ako ngka paroman ko doniya, Kadnan ko a Rabbul Alamin. Ina o di ako ngka pasipedalema sii ko kobor ka, pakambalingan ako ngka paroman ko doniya. Hay Kadnan akn, ka o makambalingan ako sii ko doniya na sadn sa kabaya akn ago sadn sa order ka, pakipenggalebek ka rakn a palaya akn dn a nggalebekn, Kadnan ko a Rabbul Alamin. O ba adn pn a minibegak akn a manga amal, manga simba. Ina o a tig iyan a bayadan ko pn oto, Kadnan akn, a tig o oripn o Allah. O matao Tagalog so Allah na tig iyan a huli na ang lahat. Oway. Na kagiya so Allah na kena o ba niyan di kagaga a Tagalog. Ka o ari o miyagaga o Allah a miyapakatagalog iyan si Ustadh Ismail. Miyapakatero iyan sa basa Arab nago miyapakatero iyan sa basa English. Na aya pn ari so Allahu Ta'ala aya miyangadn ko oripn. Ogaid na kagiya aya kalalayaman o Allah na katero iyan na basa Arab. Na aya miyatero o Allah na tig o Allah, "Kalla, kalla, innaha kalimatun huwa qailuha." Miyatero on o Allahu Ta'ala a inisembag iyan sangkoto a katero iyan a di niyan di kapamangni sii ko Allah. Ina o a tig o Allah, mataan-mataan a giyangkaya katero ka, hay oripn akn. Oway, na da dn a ba sambenar ka palaya dn anan a kapamokag, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilay man mambo giyangkoto a sakataw a Mranaw. Oway, a igira a miyakalaboso. Oway. A aya minikalaboso ron a giyangkaya ko makalilid a dagangan. Oway. Na amay ka pkaliyon. Oway. Na tig o polisan na ano, na taman sa mbala a lima niyan, nago taman sa palad a iniyan na palad a iniyorar sii ko Allah, ka tig iyan a tama na, hindi ko na babalikan ang mga ginagawa ko. Pero kagiya bo ko makaliyo na makapagabag pman ka di pman di tinagawa. Oway. Na ilay man mambo oto manga oripn o Allah angkoto pman a style a giyangkaya Mranaw. Misabap ron manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so Allahu Ta'ala na sogoon iyan dn a giyangkoto a aya maana niyan na Malikul Maut a papakapngowaan iyan sa niyawa. Na igira pman aya, wa idha dufina al-abdul mu'min, igira a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya kawapat na mu'min, na aya dn a tawag ko niyawa niyan sa kapliyo niyan na so dn so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Tharoon on o Allah. Oway. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, ila akhiril ayah. Tharoon on o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a niyawa a mliyo. Oway, a mala i paratiyaya so badan iyan, na tharoon on o Allah, hay niyawa, na liyo ka dn, a tig o Allah Ta'ala, ka aya dn a kaliyowan ka na giyangkoto a ikasosoat o Kadnan ka a Rabbul Alamin. Ina on a giyangkoto a niyawa na lomiyo ka nggilobadan sa aya maana niyan na kapakaliyo niyan, ka kagiya aya di niyan di pamakopakotan na giyangkoto a kiyatawaga on o Kadnan tano a Rabbul Alamin. Wa idha dufina al-abdul kafir. Igira pman aya miyawapat na fajir, baradosa, odi na kafir, na so Allah Ta'ala na di niyan dn tawagan so niyawa niyan. Sogoon o Allah Ta'ala so manga malaikat o antawaa kiran i kowa on sa niyawa. Na tharoon o Malikul Maut a hay Kadnan ko, na sakn dn i pakakowa ngka on sa niyawa. Ka sii ngka rakn bo papalada a mbayabaya so kapphangowai sa niyawa sii ko manga oripn ka, na pakikowai ngka rakn sa niyawa ka pakiilay akn on, wa nago pakigdam akn on a giyangkoto a kakowa ko ko niyawa niyan a tanto a masakit na masokit. Oway. Ina o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tharoon o Malakal Maut a tig iyan a, hay niyawa a tatagompiya, baradosa. Oway. Ukhruji ila sukhtillahi wa ghadab. Liyo ka dn, a tig o Malikul Maut. Ka aya dn a tig iyan a kaliyowan ka na so dn so rarangit o Allah, nago so di kasosoat o Allah. Angkanan a giyangkoto a niyawa na di mliyo ka kagiya aya miyaneg iyan a initawag on na pkaliyon ka aya kaliyowan iyan na di on masosoat so Allah, na go kararangitan skaniyan o Allah. Na giyangkoto a tig iyan a matay ka dn ka sii ka dn mambo a kapotosan a kapkhagdamang ka ko kasakit na katopil. Sabap sa giyangkoto a maana niyan na ska a badan akn na da ka dn paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a katatago ka sii ko doniya. Na giyangkoto a kabasa ko a khagdam iyan so kasakit na katopis. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i sabap a di tano di inggigidobaan sa okit. Andamanaya i sktano na kapantagan tano a kapatay. Na matamataan a sktano na mbabayorantang tano sii ko kadato o Allah. Mbabayorantang tano ko kalk o Allah. Mbabayorantang tano ko paratiyaya ko Allah. Na go mbabayorantang tano sii ko simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya lamba a katatago tano sa giyangkaya doniya. Na aya dn a importante na oman i pitnggisaan tano na kapantagan a kapatay a miyapasad iyan tawbat so lagolangowan a miyandosa niyan sangkaya doniya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sadn sa manga taw a di niyan mapasad tawbat so manga dosa niyan sangkaya doniya, na priripradoan o Allahu Ta'ala sa tlo a siksa sangkoto a kapakatalingoma niyan sii ko kobor iyan. Oway. Paganay ron a siksa a khaoma niyan sa giyangkoto a kobor. Oway. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya dn i kibtad a giyangkoto a oripn o Allah sa giyangkoto a kobor iyan, na pagordiran o Allahu Ta'ala a giyangkoto a lopa. A aya maana niyan na gompitn a giyangkoto a lopa a giyangkoto a mindod sa limo o Allah. Oway. Sa taman a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa makasoasoaid na giyangkoto a manga gosok iyan sangkoto a kaplopitaw na giyangkoto a lopa. Oway. Aya ikadowa, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a aya maana niyan na amay ka mibtad so oripn o Allah sii sa giyangkoto a kobor iyan, na kowaan a giyangkoto a apoy ko naraka Jahannam, na pagowitn sa giyangkoto a kobor, na totongn a giyangkoto a oripn o Allah sa giyangkoto a apoy a kinowa ko naraka na di on di kkliklidn sa taman dn oto sa kaadn o aya maana niyan na doniya. Masha Allah. Aya ikatlo, na giyangkoto a wa yuqayyidullahu lahu sab'ina sinina. Aya dn i kibtad o oripn o Allah na pakiphembolayoka skaniyan o Allahu Ta'ala sa giyangkoto a nipay. Oway, a giyangkoto a nipay na kna o ba sasatiman ka 70 a nipay. Oway. Na aya inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Law anna wahida minha nafaqa fil ard." Opama bo, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa giyangkoto a satiman a nipay sa giyangkoto a pdalmn o Allahu Ta'ala sa giyangkoto a kobor. Oway. Kobor o oripn o Allah. Na o a tig iyan o ilpot iyan so olo niyan sangkaya liyawaw o lopa, na bkarn iyan so modol iyan, na itdod iyan a giyangkoto a dila iyan a pito a sapak iyan. Na somengaw. Na so kodpn iyan bo a ginawa niyan na sadn sa minibagak iyan a sengaw odi na bisa sa giyangkaya doniya, na da dn a tig o Nabi a mailay ngka a sapoon a kayo a ba di mrayong, na go da dn a mailay ngka a sapoon a otan a ba di matotong sa giyangkoto a sengaw a giyangkoto a satiman a old. Oway. Na malo ka mangkarakarang na ota. Aya maana niyan na 70 a pmagagaw ngka iran sa giyangkoto a kobor. Fayahdisnahu, na pangakatn iran dn so manga lawas o oripn o Allah. Oway. Pangakatn iran so lawas o oripn o Allah na di iran on di ipiro na o giid na kisoda ngka kaparatiyaya sii ko Allah. Giid na tig iyan so da ngka katordoa sii ko simba ngka sii ko Allah. Na imanto na kna a mawaraw ka a mama na ino ka pn a idi pmbagabakar sa giyangkaya kapkharos ami sa giyangkaya maana la sapo ka. Ino o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na da a kapaar tano sa giyangkoto a manga kobor tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. An amay ko na kamalngan, So sapo a giyangkoto a oripn o Allah. Oway. Na taman sa panosopan iran so manga otk tano sa lagid dn o kappnosopi tano ko olo a tilapia. A taman sa igira di on khagaga a modol na pkdod pn a kano ko. Oway, ka kagiya mambo mala i arga so ki tilapia. Oway. Na aya maana niyan na panaspan na giyangkoto a manga lipay. Na makaproblema siran sii ko Allah a do, tig iran, Kadnan ami. Ina o, da kami pn a tig iran maosog, aya pn a miyawit rkami sii a miyawapat na miyakasaragon a kapkhasakit iyan. Na di dn a lamba a sapo iyan. Oway. Na tharoon o Allah, tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala, hay manga olod, na yawa niyo. Ka giyangkanan a aya maana niyan na tolan iyan na pakitowan akn paroman sa sapo a mas mapiya i kagdam a di so miyaona a piyadadama ko na sapo iyan. Allahu Akbar. Na tndid oto manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a maana niyan na kaadn a giyangkoto a oripn o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a kobor iyan, na ikikidi on dn a giyangkoto a maana niyan na manga nipay, manga babay akn sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ina o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amay pman i ko makaoma tano sa Arasatul Qiyam, na tig iyan a miyakalibri tano sangkoto a kobor, ka kagiya miyakambowat tano. Oway. Ka kagiya aya katharo o Allahu Ta'ala na giyangkoto a, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." So Allahu Ta'ala na inadn iyan so kapatay, na inadn iyan pn so kaoyagoyag. Ka an mailay o Allahu Ta'ala o antawaa rktano i miyamagamal sa manga amal a salih. Ino tano bo sa ipatay? Ino tano bo sa ipapatay ka kagiya giyoto dn i kapphagilaya o Allahu Ta'ala sii ko biyangapapasad tano a manga amal. Ka aya katharo o Nabi na, "Innamal a'malu bihawatimiha." Mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya pagilayan sii ko amal o oripn o Allah na giyangkoto a kaposan on. Sa dn sa kiyaposan rka, oway, sa giyangkoto a maana niyan na kapkhawapat ka, na roo dn pagilaya ay antawaa on i manga taw a miyakaapas sii sa giyangkoto a maana niyan na kapkhawapat iyan. Adn a manga taw a igira man oto a khawapat, oway, na di dn awid a kali katowagan ka sii ki Ustadh Ismail a tig ka doy na o today ngka rkami si ama, today ngka rkami si ina, oway, ka aya maana niyan na miyanagisa dn so kaginawa niyan. Na di dn pn awid a kali kapnggiraw i Ustadh Ismail, na pniyat ka on na pamamakin'g ako ngka, na dorog ako ngka. Oway, na somabot ako sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na igira a so oripn o Allah na lilimoon skaniyan o Allah, na sii dn di seropatay sa giyangkoto a di niyan di kapakasowara sa giyangkoto a maana niyan na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adn a miyatay sii ko manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kagiya ko prigoon na giyangkoto a sakataw a sahaba, na aya maana niyan na inowit dn sa giyangkoto a prigoan on. Kagiya ko mawit sa giyangkoto a prigoan on, na siyawaan o manga sahaba, na pkhakaog so manga kmr iyan, na pkhakaog so modol iyan. Miyakagiraw siran a, "Ya Rasulullah, di pn a ikapakay a ba pn a irigo, ya Rasulullah, ka da pn mawapat." Tig o Nabi, "Angkaino niyo ptharoa a da pn mawapat?" Na tig iyan a pkhakaog pn aki a tig iyan, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, so kawanan a lima niyan. Na go pkhakaog pn a tig iyan so manga modol iyan. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kna ka miyawapat dn anan a tig iyan. Ana ogaid na ino a tig iyan pkhakaog a tig iyan angkanan a lima niyan, ka miyalayam so manga kmr iyan sa kipkhasipk niyan sii ko la ilaha illallah, na miyalayam so modol iyan ko di niyan di katharoa ko la ilaha illallah. Ino a tig o manga sahaba, gii bo si maolaola niyan, ya Rasulullah. Na miyakagoraok dn so manga sahaba sa aya minigoraok iran na ba bo amay ka khawapat kami, na lagid ai a aya maana niyan na pkhakaog so manga kmr ami. Oway, ka da kami pn mada sa giyangkai a doniya na pphakatasbik dn so manga kmr ami. Na da kami pn mada sangkai a doniya, oway, na pphakatasbik dn so mbala a modol ami. Giyoto so lima a miyalayam sangkai a maana niyan na katasbik. Giyoto so lima a aya maana niyan a ngari a miyalayam sa aya maana niyan na tasbih. Na ino ngka pkharangan sa giyangkai a manga lima tano a aya kiyalayaman angkai a manga lima tano na giyangkai a ka-Facebook. Oway. Aya kiyalayaman o lima na Facebook. Na ino ka mala mambo i awid a akal sa Pilipinas. Oway. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, adn a piyamisitaan akn a walay. Na o tero ako so ngaran iyan na ba endo niyo tonganay. Na di ako den tero, ano, tero so ngaran iyan ka kerarangitan ako. Oway. Kagiya den ko makapanik ako, makasold ako, "Assalamu alaikum." Aya miyakasembag na so wata iyan. Ana, tabiya sangkaya ka ontod a pagari akn ai. Na sii mo ontod ka amanan iyan na di Facebook. Tig akn anda si omi ka ago si abi ka. Tig iyan a si omi na kaoto sa kowarto. So miyaok i omi iyan. "Assalamu alaikum." "Alaikum salam." "Ah, ustad, ino ka nan? Anda si mister ka?" Miyakasliyo, nakakapanan so cellphone. Ka di pn i Facebook. Tig iyan a si mister na kaoto sa rooftop. Na somiyo ako sa rooftop na siyam si mister na. Pepadi, komakadn sa giyangkoto a somintam ontod na di mambo di Facebook. Siran a tlo a batabata na palaya dn Facebook, manga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway. Allahu Akbar. Na ilay man oto manga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giyoto i sabap a ba tano bo kikesowa a giyangkoto a totolan ko manga sahaba a mindod sa limo o Allah na pkhakaogadan so mbala a manga kmr iran sa sabap sa giyangkoto a kiyalayang angkoto a kmr a tomatasbih dn sa giyangkoto a maana niyan na ingaran o Allah na imanto. Song ka sa gi panabi ako sangkai a manga padagang. Song ka sangkai a manga padagang na tig ka, "Ay, pira aya?" Na tig iyan a, "Anda onon?" 750 anan. Opama na di ka niyan dn ka-entertain, piyakamatataman sa giyangkoto a kowan. Tig iyan a, "Mister, ilay angka na customer." Miyabolong ka ska ilay ron. Allahu Akbar. Masha Allah. Oway. Na ilay man oto manga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina o babo aki mapenggolawla a adn a customer na pepakay rka, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ayan. 250 po. Oway. Na o ba talikod na continue man. Masha Allah. Na ilay man oto manga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di pembasaan. Oway, a panabi ako sa sanggibo a panabi. Oway, na amay ko tarimaan tano o Allah na kalilipatan tano so Allah. Oway. Ilay man oto manga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. An amay kon ka makaoma tano sa Arasatul Qiyamah. Oway. Na aya dn i kapakaoma tano sa Arasatul Qiyamah a miyatampoyong roo so langowan a oripn o Allah. Oway. Pd so manga kapir nago so manga Yahudi. Na amay kon ka amanan iyan na pagokas sa hokoman so Allah, na kelekaan so pinto o naraka. Oway. Kelekaan a giyangkoto a pinto o naraka, na pekapoon sangkoto a naraka a giyangkoto a nipay pman a aya ngaran iyan na Sojya Ris. So nipay ko kobor na Sojyaul Akra. Na amay pman ka makaoma tano sa alongan a kiyamat na adn pman a pelekaan roo ka kelekaan so naraka. Na pekambowat on a giyangkoto a nipay a pembetowan sa Jaris. Na ino manga oripn o Allah. Di pekaokit ko pagltn tano manga i tano ka di on kami. Na sii pekaokit ko manga poro o manga olo tano manga oripn o Allah. Na oman ko ni pisatimanan a manosiya na adn a rk iyan sangkoto a kano ko a giyangkoto a maana niyan na nipay a pmbtowan sa Jaris, na o mitodk sa giyangkaya manga kmra, manga olo tano, na ndidi so aya maana niyan na manga otak tano, oway sangkaya panintilan sa giyangkaya otak tano, sabap sa giyangkoto a kabisa a giyangkoto a kano ko niyan. Na pagdap sii ko Allah, ka so langowan a oripn na pa, so langowan a baraniwan na magdap sii ko Allah. Oway. Na aya maana niyan na imbotok iyan a giyangkoto a olo niyan. Na aya pn a maptharo iyan na tig iyan a, "Ya Rabbi, ayna akli?" Ay do tig iyan, Kadnan akn, anda so manga pangnngkn akn sangkaya Arasatul Qiyamah? Inadn ako ngka a nipay sii ko naraka. Na piyakapowasa ko ngka ko tnday o kiyaadna ngka rakn on. Na imanto na kagiya miyaadn so Arasatul Qiyamah, na pnggigilobaan akn ago sktn akn rka so manga pangnngkn akn. Allahu Akbar. Na isa ano a maana niyan na Jibril alayhis salam a giyangkoto a aya maana niyan na Jaris o antawaa giyangkaya manga taw a di niyan di mbabanogn sa Arasatul Qiyamah. Oway. Na tig iyan a paganay ron a di akn di mbabanogn sa giyangkaya kiyaadna o Kadnan akn sangkaya Arasatul Qiyamah, Na paganay ron a tig iyan na tarikus salah. So langolangowan a manga taw a inibagak iyan so sambayang iyan. Oway. Na ikerangan ka sa giyangkaya manosiya a ba piya so Idul Fitr, na da a ba niyan on sambayang. Na aya pn o ba maoma so Idul Adha, na aya pn iyan kapakakhutba. Oway. Na aya pn o ba diyamaat, na aya pn o ba manga wakto. Miyapokas on dn. Oway, sasalam dn ka di dn a rk iyan on. Oway. Na manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a aya maana niyan na tarikus salah, na giyoto mambo i kiyaadna a kiyatharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man fatatus salatu faka'annama utira ahluhu wa maluhu." Oway. Miyakatitayan ko Nawfil bin Muawiyah a mataan-mataan a miyatharo iyan a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya kon a kipagawidn tano a akal. Kaoto i laman oto. Aya kipagawidn tano a akal ko satiman a wakto a minibagak tano, na lagid dn o kiniawid ngka, kinikerataan a ginawa ngka ko kiyawapat i ama ka na go so kiyawapat i ina ka. Oway. Na go so kiniawid ngka a akal ko tamok ka a piyaneg ka o di na nganin san i miyasowa iyan. Na giyangkoto a kinimbokoon ka sangkoto a manga lokes ka, ago so manga wata ka, ago so karoma ngka, ago so tamok ka, a giyanatan ka iran, manga omat o Nabi, na giyoto dn i kipmbokoon ka ko satiman a wakto. Imanto aya pakay si Ustadh Ismail. Ino? Minimboko manga dayo Ustadh Ismail angkaya sogo dn a sogo niyan. Ino? Minimboko i Ustadh Ismail so satiman a lohor a miyalpas iyan. Tig iyan a ino kapkhasar ngka man Ustadh Ismail. Oway. Ino? Minimboko iyan so asar iyan, nago so magrib iyan, nago so isa niyan. Allahu Akbar. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway, na giyanan i awid a akal, manga omat o Nabi. Ka kagiya so sambayang na ra'sul amal. Giyanan i olo o langowan o manga amal tano, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway. Ikadowa, na giyangkanan a sambayang na miftahul jannah, gonsi sii ko sorga. Oway. Aw na sold ka ko sorga da gonsi ka. Oway. Opama ka giyangkaya kwarto walay ngka na mibabagak so aya maana niyan na gonsi ka. Oway, ka miyada. Na aya pkhasowa ka na pkhalibet tangkat satiman a walay ka, pnggigilo ba ka o da ka on pagokit a manga sorong, ka o ba ka makasold ka an ka makowa giyangkoto a gonsi iyan. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya kiyagonsi o sorga na so sambayang. Na aya pandapat ka sa giyangkaya sambayang tano. Oway. A misambayang ka a lohor, na da asar ka, na da magrib ka, na da isa ngka. Oway. Allahu Akbar. Na iniibarat akn sa giyangkoto a satiman a gonsi. Oway. Giyangkoto a satiman a gonsi na aya ngipn iyan na lima timan. Paratiyaya kano. O sa giyangkoto a gonsi na o kasepo i sa satiman na kiyasepoan sa dowa na di dn makagonsi sa giyangkoto a nggonsian on. Anda ba i kapakagonsi angkaya sambayang tano ko sorga? Isambayang a kapkakamaisa. Allahu Akbar. Aya inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam, katagiyan ka maulana tano. Inaloy o Nabi, "Law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu fi kulli yawmin khamsa marrat." Opama, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka kagandayan sa satiman a lawas a ig a giyangkoto a pamgakan o pinto o walay ngka. Na o makapaigo ka on a tig o Nabi sa makalima paroman. Ino? Adn pn a kalamba a lod ka. Aya inismbag o manga sahaba na amay ka ba kalingkan pakapaigo sa makalima ko mababa sa alongan, na da dn a malamba a satiman bo a lod ami ko manga lawas ami. Antonaa i inismbag o Rasulullah? Fakadhalika salawatil khams yamhullahu bihinnal khataya. Lagid dn anan o kaiibaratan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam o sambayang a lima a wakto, o palaya na kasambayangi so lima a wakto, na pakilalas, na pakiyonabonab o Allahu Ta'ala so langolangon a miyanggolawla ngka a dosa. Oway. Na antonaa i ko Nabi misambayang ka, imanto na mapita na da pman. Oway, ba dn a kiyaomanan so dosa ngka pman, manga oripn o Allah. Allahu Akbar. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ikadowa, tig o Nabi, a pmbabalogn o nipay a aya maana niyan na pmbtowan sa jaris, oway, na ikadowa na mani'uz zakat, so manga taw a di mbgay sa zakat. Ogaid na miya-proud akn so langolangowan o bangsa tano. a manga ala i tamok a bbgan o Allahu Ta'ala sa limo a mitepontapong siran. Na tinimo so aya maana niyan na manga zakat iran, na miyakaisaisa a kinipamamasaan iran, na pimbagibagi iran sii ko manga bangsa iran a karargna sa giyangkaya kiya-COVID tano, manga oripn o Allah. Balabalasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya sangka doniya samporna sa alongan a maori. Oway. Na adn pman a manga taw a tig iran a, di ako dn psidka sa giyangkai, mbgay sa zakat sangkai a Ramadan kano. Amay dn ko Muharram. Oway. Amay dn ko Muharram. Oway. Ino? Ba ngka matatakas so omor ka, ay prampay ka ko Muharram. Oway. Iposa ka dn ko Ramadan. Na kagiya di mapasad ko Ramadan, na imanto na magaan maoma so aya maana niyan na Muharram. Oway, na o da ka on makabgay, ina o na pamakopakot ka sa giyangkaya Muharram, kagiya na mambo i ibbgay o Allahu Ta'ala a kapmagito ko manga tamok a kapmbgay tano sa aya maana niyan na manga zakatul mal. Aya ikadowa, aya ikatlo a pangnngkn o Jibril sa alongan a kiyama, na aqul walidain, so kon so manga taw a manga wawaraw sa mbala a loks iyan. Ala kaula. Mawaraw sa mbala a loks iyan. Ino, manga oripn o Allah, miyakapangni ka ini sa rila ki ina ka ago si ama ka sangkaya kiyaposa Ramadan. Aw ba di so Allahu Ta'ala na mbgay sa rila. Oway, sangkoto a akhirul layl, sangkoto a polimposan a gawii ko olan-olan a Ramadan, na mrila on so Allahu Ta'ala, kaprilaan iyan so manga oripn o Allah, aya bo a di karilaan na sadn sa manga taw a da karilai o mbala a loks iyan sa giyangkoto a gawii, ka sabap sa giyangkoto a khakarata on so mbala a loks iyan. Ka tomiyawag so ama iyan na tomiyawag si ina iyan. Sa ina o, o ba adn a limo rkano san o Allah, na ologi kami niyo ron, ka da dn a kikowa sa bolong i ama aka, da dn a ba ami kikowa sa amanan iyan, na ba ami bo timos, aya inismbag o wata na ina, tig iyan i mama ko COVID imanto, ka lockdown, na pnggiraw ka da pn a pakawit, pakawit. Allahu Akbar. Masha Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Da man a tig o Allahu Ta'ala inikasoasoat akn rka hay oripn akn na rowar sa aya maana niyan na kapsimbaan ka rakn, na go so kailay ako sa katagoan ka sa tingko nga palad ka sii ko dowa mbala a loks ka. Masha Allah. Na tomiyawag si ama iyan. Oway. Na o, aya kiyatawagan iyan na so karoma i wata iyan. Ana na, ado oli. Pero angka sangkai mister ka amanan iyan na kowan. Pakawiti kami niyo. Sii kon si ama ka na pakipakawit. Tiro angka na da pirak imanto ka. Ati da pakaino la manga wata ini. Oway. Allahu Akbar. Miyakakno so loks. Aya pakaiza, ina ko maito tano a kailangan tano a makasoso tano ko mbala a rarb o manga ino tano. Ino ba tano miyaneg ko manga loks tano? Ina ori kay tano na di ka pasisoso ka matomal ka da a gatas akn imanto. Allahu Akbar. Masha Allah. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya kon oto a ikapat a pangnngkn o Jibril na giyangkoto a sharibul khamr, so kon so mlangolangowan o manga taw a pphaginom sa pakabrg. Masha Allah. So, aya maana niyan na sktano a miyakainom sa manga pakabrg ka pmrak so taw. Oway, tig iyan a matino ako ka da ako dn makainom sa pakabrg. Oway, ka pnabiya ko ko 10 ka tabiya. Ka imanto, oway, na kainotan, na kadlagan, iba so aya maana niyan na manga oripn o Allah, na ba da makainom sa pakabrg. Oway, na gii maana a aya maana niyan na pmangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a so langolangowan a aya maana niyan na miyasogok tano a manga dosa ko katatago tano sa giyangkaya doniya, na irila rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap roo na tig akn oto a tigoon akn sii dn sa diyangka, oway, ka giyangkoto a kabasa tano a imanto na matatago tano sa peligro, odi na giyangkoto a maana niyan na mawatan so mbalingan tano, na katawan tano a sii ko manga darpa tano na maadn a giyangkaya korpiyo, miyakargrg na kapakasold ta sii ko manga darpa, na tig akn oto a aya maana niyan na giyangka akn sii sa pangnin ko rkano, oway, a o ba adn a da masoat ko kiyapakabgi akn sii sa maito a ndawaan sii ko agama, na rilaan iyo rakn ka giyoto so kaito akn i sabot sii ko agama. Opama o ba kano ron kiyatagoi sa babaya, na panalamat kano sii ko Allahu Ta'ala, ka giyoto i initawfik iyan rakn. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.